Bonjour. Nous avons vu que par définition, la dérivée d'une primitive de petit f, c'est petit f. Et donc, un certain nombre des propriétés de la dérivation se retrouvent sur les primitives. Voyons cela. Soit i un intervalle de R, et le fait que ce soit un intervalle est très important. Pour les primitives, le fait d'être sur un intervalle, c'est vraiment très important. Donc i un intervalle de R, fg de l'intervalle i dans R, lambda un réel, AB élément de I, grand F, une primitive de petit f, grand G, une primitive de petit g. Alors, on a la proposition suivante. F plus g est une primitive de petit f plus petit g. Lambda grand F est une primitive de lambda petit f. Mais tout à fait. J'aimerais maintenant que vous le démontriez, et puis que vous en déduisiez des propriétés, non pas sur les primitives, mais sur les intégrales. Oh, la preuve est très simple. Il suffit de dériver f plus g. Ça, c'est égal à f' plus g'. C'est une propriété de la dérivée. Et f', c'est petit f, et g', c'est petit g. De même, lambda grand F, donc ce sont juste des propriétés de la dérivation qui se retrouvent sur les primitives. Pour les intégrales, tout simplement, intégrale de a à b de f plus g, de f de t plus g de t dt, c'est égal à l'intégrale de a à b de f de t dt, et l'intégrale de a à b de lambda f de t, c'est égal à lambda intégrale de a à b de f de t. Très bien. Cela forme ce que l'on appelle la linéarité des intégrales. Une troisième propriété que vous pourriez démontrer, ce qu'on appelle la relation de Chasles. Pour a, b et c des points de l'intervalle i où est définie la fonction petit f, eh bien l'intégrale de a à b de f de t dt égale l'intégrale de a à c de f de t dt plus l'intégrale de c à b de f de t dt. C'est comme si le c qui était là se simplifiait avec le c qui est ici pour aller directement de a à b. Oh, bien la preuve est très simple. Il suffit d'écrire l'intégrale de a à c de f de t dt plus l'intégrale de c à b. Le f de c se simplifie avec le f de c qui est ici. Et voilà la formule de Chasles démontrée. Nous avons donc vu que la dérivée d'une somme étant égale à la somme des dérivées, on peut en déduire des choses sur la primitive d'une somme. Eh bien, peut-on faire la même chose pour le produit? Eh bien, nous pouvons écrire la formule de dérivée d'un produit. F grand G', c'est égal à f' G plus f G'. C'est donc égal à f grand G plus grand F petit g. En tout cas en général, ça c'est différent de petit f petit g. Et donc, grand F grand G n'est pas une primitive en général de petit f petit g. Mais cette formule-là, en l'intégrant, on va quand même arriver à en tirer quelque chose.